Chigosori chie chisekondari ase ekaunti ya Kisii igo rituko ria rero chiachaka amamererania ayio y'emepira ao nigo yokorigia abanyangongo barachie koimokia ebandera y'ekaunti ya Kisii. Chigosori echio nigo chirachakie rituko chiachaka rituko ria rero na nigo chirachie koera rituko ria Jumamosi chitariki emerongo ebere. Morikiti Wycliffe Tyson Manyara noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Ase chisukuru chie chisekondari chiria chiaba abanyangongo korwa chisub-county ao ao chi'ecounty ya Kisii, rero nchiachaka chigosori chi'emepira ao ao ase esukuru ya Cardinal Otunga Mosocho. Ase engoyo y'abamura eyio yabwate chitimu ikomi na ibere, nigo chiabaganire ase chipool inye gose chigurupu inye. Kera egurupu nigo yabwate chitimu isato, ase kera etimu yagosorera chingoyo ibere, erio korigia omobui, oyio ogosuka bosio amo namba ibere kogenda quarter finals. Namba isato kera egurupu nigo ekogenda inka yachia kogenderera amo namasomo. Ase group A eyio yabwate Ong'incha Secondary, Nduru Boys, boigo Metembe Secondary, esukuru ya Nduru Boys nigo yasokigwa korwa egeminano ekio. Group B nigo yabwate Nyakorere Secondary, Ndonyo Mixed, boigo Summit ase Nduru Boys yaba kegoitwa na korusigwa ekeminano ekio. Group C, Nyakora Secondary, Itierio Boys, na Getuki Secondary ase Getuki yaba gekorusigwa. Group D, Nyamache Boys, Cardinal Otunga Mosocho, amo na St Paul Amasago Secondary ase Nyamache Boys yaitwa amo ne chitimu echio ibere na korusigwa ekeminano ekio. Chitimu chionsi namba eyemo amo na namba ibere nigo chirache kogosoria ase quarter finals ankio. Ase engoyo egati y'Amasago Secondary amo na Cardinal Otunga nigo yaera makari ase chiabekana chigori ibere ase ibere, na baria batenenerete chingoyo echio nigo bateba buna ngoikaransa bare barigererie buna ntimu ki egochia gotang'ana korwa Group D. Omokochi omonene bw'esukuru y'Amasago gokwana na Getembe batarachaka engoyo eyio nigo ateba buna ere nigo arengereretie koira egekombe gi'ecounty. Kwa majina naitwa Job Joram, coach wa St Paul's Amasago Secondary School. Eh, ni far tumetoka, tumetoka kwa Sonol, tumekuja sub county, lakini bado tuko hapa kwa county. Eh, naona kama timu yangu inaendelea kupanda moral na tumequalify tena kuenda kwa bado tuja qualify kuenda quarters, lakini tunang'ang'ana kuenda quarters, bado tuko ndani. So sasa hii tunaenda kung'ang'ana na St Cardinal wenyewe eh, kutafuta number 1 na 2 yenye kesho tunaenda kwa quarter final. Mpaka sasa hii naona kuma, kuna motivation ya players wanaweza enda mbali na wako na morale watafika huko final. Eh, kwa timu yangu kutupa nafasi na sasa ni pressure, wako walikuwa under pressure sana. O, unajua kama kama kwa team saa zingine kuna pressure inaweza involve ma players wawezi tulia, lakini saa hii sasa wame learn lesson, walikuwa kwa hiyo practical kufanya hapo, lakini saa hii nimeona wame learn lesson, wameniambia wenyewe walitupa hiyo chance, lakini hii second game watakuwa wana utilize hizo chances. E, mashabiki naweza waambia wafurahie tu kwa sababu hii game na win. Nimejua kesho nitakuwa number one na nishike runners up ya huko. E, bado wakae tu na sisi na wakae na hiyo morale na hiyo motivation, hii game tuna win. Ekapteni nero y'Amasago nigo ateba buna barabwo mbosio rioka barochie. Eh, kwa game ya leo tunataka ushindi, tunataka tufike regionals, tuna card, si ndio? Yeah. Yes. Hii mchezo ya pili mnatarajia kupata mabao mingi. Tuta, tumefanya correction yenye game ya kwanza tumefanya, game ya pili tunashinda mabao na mingi. Ekionga chikosori, nche Wycliffe Tyson.